ملي تنتحرك في جبل داك الموفمون في جبل تيعجبني بزاف وفي لو فان تتوصل واحد السيتاسيون ملي تكون عيان بزاف زعما هاد الاسكلان بيان سور تيعيب بزاف وتما فاش تجي لداك السيتاسيون تما خصك تبدا بحال دخلتي لشي الحرب خصك تطلع للفوق ما تقدرش تقول لا دابا عييت ما غاديش نحاول نطلع خصك تبقى تطلع حتى تطيح داك الفيلينغ اللي تطلع في الليميت ديال الفيزيك ديالك هذاك هو لو تروك لو بلوز انتريسون كوا. Au pays des Vikings, la silhouette de Saïd Belhaj ne passe pas inaperçue. Saïd est né à Göteborg, deuxième ville de Suède, il y a 27 ans, d'un père marocain et d'une mère finlandaise. Il est aujourd'hui en Scandinavie le seul grimpeur professionnel et fait partie des 10 meilleurs grimpeurs en milieu naturel au monde. 6 mois sur 12, il parcourt la planète afin d'escalader les voies les plus difficiles. Petit, Saïd passait son temps à grimper aux arbres. Ce n'est qu'à 12 ans qu'il a réellement découvert l'escalade en regardant sur 2M un documentaire sur l'un des pionniers de la discipline. Mais c'est surtout sa rencontre avec Jens Larsen, alors tout jeune entraîneur de l'équipe nationale de Suède, qui lui a permis d'accéder à l'univers de l'escalade. في ديك 94 بديت نمشي للصال ديال لونطريمون ديال هادشي ديال الاسكالاد وفي الاول ما كانوش يخلوني ندخل ما كانش عندي لاج باش ندخل وفينالمون دوك الناس اللي كانوا مكلفين بديك البلاصه كانوا تعرف هذا يانس حتى هو كان تيتريني تماك وقالوا ليه بان كاين واحد الدري تيجي لهنا وما زعما واخا ما تنخليوش يجي تيجي مره تيجي وفينالمون تلاقيت مع يانس تماك بدينا تنور هادشي ديال لونطرينمون وديجا في 94 بديت ندير لي كومبيتيسيون ومن ديك الوقت انا دخلت في escalade 100%. Pendant plus de 10 ans, les deux hommes se sont côtoyés au sein de l'équipe nationale. Mais aujourd'hui, l'élève a dépassé le maître et la relation s'est transformée en amitié. Témoin de ses débuts, Jens Larsen a su adapter sa méthode aux prédispositions naturelles de Saïd. J'étais l'entraîneur de l'équipe nationale. J'avais une certaine idée sur comment faire progresser quelqu'un. Mais dans le cas de Saïd, c'est lui qui en réalité m'a permis de comprendre comment devenir vraiment un entraîneur. Dès le départ, il avait un style nouveau. Beaucoup de monde n'aimait pas son style, car il était un peu comme sauvage et jeune. Mais j'ai dit ok, c'est amusant, voyons ce que ça va donner. À la fin, même les autres grimpeurs de l'équipe nationale ont commencé à copier son style. Je crois que si aujourd'hui il est connu dans le monde, c'est parce qu'il a un style spécial, très dynamique. Et c'est ce qui le rend amusant à regarder. Sa voie, Saïd l'a aussi tracée à sa façon. Il a fait le choix de s'éloigner du circuit officiel international et de ses nombreuses compétitions en salle pour se consacrer à l'escalade de parois en milieu naturel. Désormais, escalader sur murs artificiels est pour lui seulement un moyen d'entretenir sa forme au cours de la période hivernale. Devenu professionnel, c'est grâce au sponsoring que Saïd arrive à vivre de son sport. Comme il fait partie des meilleurs mondiaux, certaines grandes marques d'équipement le suivent et l'aident matériellement et financièrement, une aide qui est directement liée à ses performances. عندي quelques sponsors وزعما ماشي غير ماتريال ديال الجبل فيها الحوايج فيها داكشي تناكل هاد الماكله ديال السبور لي غيتون ساكو كوشاج المضادر كلشي ودابا الا طلعت واحد الطريق صعيب ديريكتومون تنسيبو شي تصاور داكشي نورمالمون تيخرج في جورنال ديال الجبل تيخرج في الانترنت في شي فيلم ديال الجبل وتما كيداروك لي سبونسور تلقاو داك البوبليسيتي ديالهم تشوف اللوغو ديالهم وداكشي وهكا غادا البيزنس الا هما كونتونت بداكشي تندير انا وانا تنكون كونتونت بداكشي اللي تيعطيو ليا حنا تنبقاو غاديين.
Mohamed Bellage, le père de Saïd, vit à Göteborg depuis le début des années 70. Ingénieur dans le développement durable, il aurait préféré que son fils poursuive des études universitaires plutôt que de le voir se lancer dans une carrière sportive. Mais devant la volonté de Saïd, il s'est résolu à accepter ce choix. تدق عليه بزاف ديال المرات الناس يدوروا لي تيقول لي كاين واحد بالحاج مشهور تيتعلق وهذا واش تعرفوا واش عندك شي حاجه معاه نقول له هذاك وي وكثير تيقولوا بان خاصك تكون تفتخر بزاف بان عندك ولد مشهور وتيطلع وهذا وانا ما عرفت انا عمري ما افتخرت بهذه القضيه لان انا هذه الرياضه ديما خايف منها وكي قلت في الاول عمري ما شجعته باش يديرها لكن هو دار داك الشيء اللي بغا. Autre facette du personnage, Saïd est aussi un musicien de talent qui donne plus d'une soixantaine de concerts par an au sein de plusieurs formations. La musique, il l'a d'abord apprise enfant, en jouant du violon au conservatoire de Göteborg. Venue l'adolescence, la découverte de la musique knawa a constitué pour lui une véritable révélation. Le côté beaucoup moins académique de ses mélodies ont vite fait de le séduire. C'est un peu bizarre. هو اللي علمني من الاول واحد السويدي اسمه كريستال بوتين وراه معلم ديالي بدا تيمشي لمراكش في السبعينات بدا تيتعلم موسيقى ديال القناوه وهو اللي علمني عليها لو باز ديال الموسيقى ديال القناوه ولكن دابا تمشي للمغرب كل عام تنتلاقى مع المعلميه تماك واحد معلم اسمه عبد الرزاق المستقيم رباطي وواحد معلم اون فيت هو المعلم ديال كريستال زعما المعلم ديالي اسمه معلم عبد الرزاق السيدي عمارة نسموه واحد المراكشي هو لو بلو غران معلم بالنسبه لي انا في المغرب كامل. Escalade et musique, les deux passions se complètent. Ces voyages à travers le monde ont permis à Saïd de découvrir d'autres instruments, d'autres sonorités. بالنسبه لي انا كاين واحد علاقه بينات الموسيقى والاسكالاد هو بجوجهم فيهم واحد لو ريتم ملي تنطلع في الجبل تنطلع واحد شويه سي ان روبو فهمتي سي فريمون ان ريتم دو موفمون كوا وفي الموسيقى سي كلير كو نورمالمون il a un rythme surtout dans la musique traditionnelle. Saïd séjourne chaque année au Maroc. C'est pour lui un immense terrain d'aventure, le pays offrant des sites d'escalade exceptionnels. En avril dernier, dans les gorges du Todra, il a par exemple ouvert Oulad Bambara, une voie classée 8C, l'un des niveaux les plus élevés de la discipline. Durant ce séjour, un réalisateur suédois l'accompagnait pour tourner Catching Reality, un documentaire où Saïd fait découvrir son Maroc au public suédois et surtout aux amateurs d'escalade. Je voulais faire un film basé sur la passion plutôt que sur la difficulté de ses ascensions. La passion de Saïd pour ce qu'il fait est vraiment pour moi au cœur du film. Je voulais également que ce soit une sorte de road movie avec beaucoup de musique. J'ai donc combiné le rythme de l'escalade et la passion de Saïd pour la musique. Au final, ça donne une sorte de road movie combinant escalade et musique. هذا بغيت نوري الناس زعما المغرب كي دايره فيها الجبال فيها الموسيقى فيها الصحراء فيها كل شيء ça donne vraiment une bonne image de Maghreb tout simplement. Ce soir-là, au musée des cultures étrangères de Göteborg, Trek Knawa System, le groupe dont Saïd est leader, donne un concert à l'occasion des festivités de fin de Ramadan. Retransmis par la télévision suédoise, l'événement permet de rassembler les jeunes issus de la communauté musulmane. Son groupe, Saïd l'a formé il y a 4 ans, c'était pour lui un moyen de se rapprocher de son identité. اليوم الاول فاش تلاقيت به هنا ما كانش كيتكلم مزيان العربيه ولكن مع الاندماج وبدينا ولينا وتيحاول حتى هو باش يتكلم العربيه وعزيز عليه العربيه يتكلم بها وتيسافر بزاف للمغرب باش يتكلم اللغه ديالو العربيه وفيه في الدم ديالو كاينه الموسيقى القناويه
لهذا كيخدم دابا كيدير مجهودات باش يلعب على الجنبري بغى يكون معلم ولكن يقدر يوصل غادي يوصل. Suédois, cubains, marocains, les origines des 6 membres de Trek Gnawa System sont diverses, mais la musique produite reste au final traditionnelle. Pour Ingrid, la chanteuse suédoise du groupe, le défi est de chanter en arabe, une langue qu'elle ne maîtrise pas. C'est difficile, c'est toujours difficile, car je veux bien prononcer. Et comme je ne parle pas arabe, je dois surtout bien écouter les autres. Ça marche, donc je continue. Pour moi, ce n'est pas vraiment étrange de chanter en arabe. J'écoute beaucoup de musique de cette partie du monde. J'aime ça, donc j'aime aussi la chanter. دابا ملي تلعب الموسيقى ديال القناوه ديال المغرب فريمون تنحس بان تنريبريزونت لا موسيقى ديال المغرب ديال القناوه وديال المسلمين في السويد، فوقاش دابا ما عندناش بزاف ديال المغاربه وقليل هاد الموسيقى ديال القناوه في السويد. و سي فريمون ان بون اونور بور موا جوي لا ميوزيك تاع قناويت ديال زعما الموسيقى ديالنا هنا في السويد، نوري لهم داكشي اللي ديالنا. ما داروش لنا بزاف ديال الوقت، درنا غير داكشي اللي تنعرفوه مزيان بزاف. وشنو سميتو ان شاء الله شي نهار غادي نلعبوا في فيستيفال ديال القناوه في الصويره، ولكن حنا كونتونت. Rester humble, voilà une valeur que Saïd a rencontrée en pratiquant l'escalade. S'il a su se frayer une voie entre sport et musique, mais aussi entre Maroc et Suède, c'est en partie grâce à des rencontres avec des maîtres qui ont pris le temps de lui transmettre leur savoir et aussi d'être à son écoute. Mais au final, que ce soit dans le sport, dans la musique ou dans la vie, si la réussite est d'abord une question de rythme, c'est surtout la passion et la volonté qui permettent d'atteindre les sommets. إلا بغيت نسافر للهند ولا الشينوا باش نطلع في شي جبل خصني نديرها، ماشي نبقى نحلم، فريمون خصني نبقى نشد داك الطريق اللي زعما ديك الفكرات اللي عندي. وما كاينش شي واحد اللي يقول لك لا سي با بوسيبل ولا صعيب عليك. الا ترانيت مزيان وفريمون بغيت هادشي بزاف غادي نوصل ليه شي نهار ان شاء الله. هادشي اللي هكا تتفكر انا. داكشي علاش انا وصلت لهاد السيتواسيون اللي انا عندي دابا.